Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kembali lagi di channelku. Aku akan membuat video mesin aikatsu masa depan. Ya, nggak usah masa depan dulu kali. Iya, itu mesin aikatsunya beda dengan mesin aikatsu yang lain. Ini bisa mendeteksi koin. Jadi mesinnya tahu koinnya koin apa. Seperti ini koin spesial, tidak seperti koin yang biasa. Dia bisa mendeteksinya. Jadi kalau koinnya spesial, kartunya juga spesial. Kalau koin seperti ini, kartunya biasa-biasa aja, nggak begitu spesial. Tapi jika koinnya double dengan nilai yang sama, itu sama dengan koin spesial yang seperti ini. Nah, kita memulai. Ini mesin aikatsunya. Tada! Disinilah mesin aikatsu. Mesin canggih. Kan ada tuh di belakang. Aku puterin lewat belakang saja. Ayo nanti depan, karena tidak cukup. Koin itu dulu. Oke, kita coba dengan koin biasa. Sebenarnya aku tidak tahu koin kartunya udah jatuh apa belum, karena tidak kelihatan. Belum. Mana kita punya spicy alera ram dengan seksi lucky star 2. Appeal pointnya 350 dengan nama studded boots with high socks, dress appeal, hopping shoes. Setelah itu kita masukkan lagi yang single, kita putar. Kita mendapatkan mana sih, susah, single. We got tops and bottoms. Ini Ultimate Lucky Star 3 Pop Candy Dream Dress. Appeal pointnya 400. Dress appealnya tops wave. Kita coba yang spesial. Aku akan taruh koin yang spesial. Dia bisa mendeteksi koin. Dan kita mendapatkan spesial. Wow, aku mendapatkan ini. Hayede Step Magician Vest. Kalau ini Step Magician Shoes. Kalau ini Step Magician Pants. Ikat lagi jadi satu. Setelah itu kita coba single atau single aja gitu. Kita mendapatkan Sakura Aurora Fantasy Tops Lucky Star 3, appeal pointnya 250. Ini namanya A Legend Purple Top. Kita coba yang apa namanya nih? Double coins. Double coins itu sama dengan koin yang spesial. Double coins dengan nilai yang sama. Apakah dia bisa mendeteksi koinnya?
Ternyata bisa. Aku mendapatkan langkah 2. 1 tim TriStar, 1 tim Soil. Ini Ichigo leadernya, ini Misuki leadernya. Asli semuanya. Coba ikut lagi. Sekarang kita coba yang single. Single. Ayolah. Wow, aku mendapatkan Aoi shoes. Setelah itu kita coba double coin dengan nilai yang sama lagi. Aku masukkan. Aku dari belakang aja ya. Kita putar. Sepertinya sudah. Tunggu. Sudah. Wow. Double coins sangat indah. 3 karet. Ini JKT48, JKT48 Christmas edition, seksi semua. Ini tops and bottoms, accessories, dan ini shoes. Ini apa tuh namanya? Shoes, bottom, top. 48. Ntar aku ikutin magasan. Oke, kita coba dengan yang single lagi. Yang single. Ichigo. Yang single. Aksesoris juga. Keren. Single lagi. Magical puffy shorts, KYD, single lagi. Semoga tidak terlalu sulit karena ini sering terjadi kesalahan. Otome retro pop top,